Bonswar e byenveni pour nou progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou vwar en pe vizit Prezidan Wavel Ramkalawan e son delegasyon ki ti fer lo Praslin e La Digue. Premye parti vizit Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti avek bann kontrakter ki netway semen ek lans e osi lazans LWMA. Nou pou konmans progranm avek miting ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer avek bann kontrakter lo La Digue. I annan serten sitiasyon ki definitivman i annan bann challenges lo zot par, e pour nou regarde ki mannyer nou kapab adres sa bann challenges. Si i annan bann nouvo fason pour nou fer keksoz, pour nou adopte bann nouvo fason, e pour nou regarde avek zot bann propozisyon lo ki mannyer nou kapab, an zeneral, fer keksoz vin bokou pli byen. Zot zwe en rol tre enportan, e zot en bann travayer ki annan en valer, akoz zot, sa group dimoun ki annan sa responsabilite pour asire ki zot zil, La Digue, i reste prop, e ki zot zil i vin en labote dan li menm. I annan kantmenm serten, nou kapab dir serten konfizyon. E la mon pe adres spesifikman isi lo La Digue, parski parfwa lafason keksoz i ete, ou pa konnen kote ou travay i arete, kote pour en lot i konmanse. E sa i fer definitivman ki aprezan i annan konfizyon. E mwan, lo plizyer repriz mon'n vin La Digue, ofet zis apre eleksyon, mon ti trouv mwan pe telefonn LWMA, e menm pe fer bann laranzman, par egzanp, pour debous lanbousir obor bazar. Letan demann kestyon, be lekel ki sipoze fer sa? Enn i dir ou enn, lot i dir ou lot, e finalman, son rezilta konkret ki pa zoli pour nou tou, se ki ou dan milye La Digue, obor bazar, e i annan en drenaz ki'n ranpli, ki'n bloke, e ki i annan en loder dezagreab total, pa gou ditou. I annan salte ki'n ganny akimile, i annan 10 an. Kontrakter menm ki'n petet in ganny sa kontra pour li netway la, ouswa pour li vin fer konstriksyon. Konmsi La Digue, mon pa konnen kote nou pou konmans sa lord, kote nou pou konmans, mon pa konnen. Nou'n ganny nou en pe bin depi Desanm. Akoz ler ou get sa bann bin obor semen, son laparans figir, ou pou dir i zoli, me son fon in fini defonse, ler ou lev li son salte i retourn ater. Mon'n demann bin, mon pa ankor gannyen. Si nou annan 50 sa, nou annan apepre 700 bin ki nou pou partaz avek bann distrik. E La Digue pou ganny en pe bin pour ranplas bann ki pli andomaze. Kan previ vini, en? Nou kapab fer li monte dan within couple of weeks. Non, bann ki, konmansman out nou kapab fer monte, non, ki'n fini stamp. Pour le 15 out, i annan bon. Bann ki nou'n fini met stamp lo la, kapab fer monte. OK. Monte 25. Nou kapab. Organize. Kapab organize pour semenn prosenn. Kapab organize, nou ava anvoy zot 25 bin. Konman bann dimoun ki pe travay avek LWMA, pour raporte sa bann dimoun ki pe fer zot travay vin pli difisil. Akoz letan en dimoun in pase, in fer konmsi i pe zwe basketball lo en net ki'n fermen, e apre sa lisyen, lera, ensidswit, i zet tousala. I retonm lo ou ankor. Akoz letan enspekter i pase, li, i pou konn Madanm Nibouret ki pou dir, Madanm Nibouret, ou pa pe fer ou travay ki ou devret fer. Sa bann disiplin la, nou pou bezwen met dan nou dimoun pour konpran ki pou dir, si ou fer ou soz parasol, whatever, anyway, la nou pe esey al dan direksyon pour nou met en lord, ou pran ou fey koko, be letan ou fini soz ou fey koko, be organiz ou. Ou pa kapab aprezan zis kit ou salte la pour en lot dimoun vin anmase. Mon demande ki nou tou, nou pran nou travay o serye. Silvouple, annou fer sa pour nou La Digue, pour nou Sesel. Aprezan, annou swiv miting ki Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti fer avek bann kontrakter ki netway semen ek lans e lazans LWMA lo Praslin. Vi ki nou lo retar 3 mwan, konmsi nou pa fix nou. Nou pa'n siny okenn kontra. Mon pe demande ziska konbyen letan nou pou ale koumsa? Omwen travay kontrakter, nou si oblize donn sa 500, nou dir bon, sa fodre konnen. Mon ti a kontan, ler nou antann, les, si pe fer Praslin, les bann dimoun Praslin. En keksoz ki petet Minister i devret reflesir lo la. Nou annan Anse Lazio. Anse Lazio napa twalet. Selman i ganny frekante en kantite. Twalet i zis dan sa de letablisman. E si zot fermen, kliyan i ganny difikilte. PUC i fer bann residuals. Sa problenm i pa zis kot sa madanm in dir, partou mon krwar tou sa kontrakter, dan Kan Per, Konsolasyon, dan Grand Anse, partou, PUC kot i war en rigol i pas son tiyo ladan li. Sa arive se ki en kontrakter parey ki ti ganny kontra. Selman i pa'n zanmen vin fer sa travay lo Praslin. E pandan sa bann letan, se Msye Robinson ki zot in donn li bann short term contract, de trwa fwa i ganny renouvle over en serten peryod letan, menm lannen. Si mon pa tronpe, apre 2 an, non? 2 an son kontra in ganny zis renouvle tou le 3 mwan, tou le 3 mwan, e sa i kontinyen fer bokou investment pour son bann lekipman ki bezwen pour fer sa travay. CEO PUC dan rigol, sa nou a koz ek PUC, donk anba nou minister, detanzantan nou zwenn ek zot, nou ava pas sa avek CEO PUC, e nou ava demann zot pour vin get en kou kot KKL, partou dan rigol, trouv en solisyon e ede pour ki nou kapab gard nou bann landrwa prop. E ben parey in fer nou marye, Prezidan in fer mon rapel, dan lavil nou ti annan en laranzman ki detanzantan fire service ti vin ede pour pas en pe delo presyon dan rigol pour netwaye. E sa osi mon konnen nou kapab osi trouv en laranzman avek fire service lo Praslin. Anse Lazio, lanvironnman, nou'n ganny en diskisyon avek bann propriyeter, nou pe get en proze pour Anse Lazio pour nou kapab improve Anse Lazio preski an antye. Pozisyon ki nou pe pran, se ki nou pa oule ki Anse Lazio i degrade telman ki apre nou bezwen vin fer bann gro, gro travay proteksyon. Sa bon ki ozordi menm nou konmans met an plas bann sistenm ki pou ed Anse Lazio tenir son lentegrite konman en landrwa ki napa degradasyon, ki apre nou bezwen fer bann entervansyon ki pou koz pli gro lakoler, mekontantman parmi dimoun, akoz zot pou dir nou'n gat Anse Lazio. Alor, nou ki nou pe met lanfaz lo la, se annou adres problenm Anse Lazio, enkli sa ki Onorab in dir lo kote toilet ozordi menm. Annou fer ki transpor i aret park dan lans. Annou fer ki nou plant plis vezetasyon e nou protez sa bann landrwa kot dimoun i pase apye, pour ki nou pa pe degrad li avek nou lipye. E annou fer ki tou nou bann fasilite i la pour dimoun servi dan sa landrwa, i paret en landrwa ki lo sa nivo ki nou pe promot li konman en destinasyon. Nou negosye avek POU e POU in agree pour nou formaliz zot bann offers pour fer li vin bann kontra. So byento i pou vin en kontra, selman ki zot in dir nou, bann dimoun ki annan kontra, zot kontra i fini Septanm 2023. Pour de rezon finansyel, akoz nou bidze i zis pour sa bann keksoz isi, in lock in ziska lafen sa lannen. Sa kontra i ava en kontra ki pou ale from now ziska lafen Desanm. E most probably ki nou a fer, letan i a fini, once nou secure budget ankor, then i a ganny re-extend ziska Septanm 2023. Ler tou bann kontra i a fini ansanm, apre tou sa kontra i a ganny re-tender. Eski sa revizyon sa kontra i pou ganny fer avan Desanm, vi ki fini Desanm? Petet dan en mwan keksoz, nou pou'n fini met en kontra. Sel rezon akoz nou pe dir nou kapab al ziska Desanm, se pour en rezon bidzeter. Ok? Once i ariv Zanvye, annefe, i preski dir en extension of sa kontra ki pou gannyen la. Donk, i pou napa gran revizyon ki pou nou ganny fer dan Zanvye. Mon konnen ki pou dir tou bann kontrakter, zot kontan servi bann blowers. Me blowers, wi, i fasilit ou travay, i fer travay al pli vit. Me selman, i annan enn bann problenm. Se ki, e sa i, mon war li lo Mahé, mon war li lo La Digue, tou kontrakter ki annan en blower, ou pa kapab zis blow. Fodre ou osi annan en goni pour ki i ariv en pwen kot ou ranmas tou sa salte, e sa salte i al lo landfill, i al nenport landrwa kot nou pou zete. Parski sa bann zafer blow lo semen, met, 1 met pli anndan, tou bann fey i lanmenm, letan ou'n fini ariv pli devan, tou salte in retourn ankor. E finalman, mon anvi ankor enn fwa valoriz sa travay ki zot fer. Zot en group travayer valab pour nou pei. Letan viziter i kontan nou pei, letan nou konman Seselwa nou kontan nou pei, zot, zot zwe en rol enportan. So, mon kit sa meeting avek bokou lankourazman mwan osi, e mon anvi dir avek zot, zot kapab asire ki pou dir letan bann diferan bidze pou ganny diskite, nou ava donn sipor Minis Joubert e osi zot lazans LWMA, me selman, byensir, nou retourn ankor lo tou Seselwa, tou Seselwa, tou Pralinwa, pour nou gard nou zil prop. Dezyenm parti vizit Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti dan sant kominoter Baie Ste Anne, kot la in zwenn avek bann zabitan e Pralinwa an zeneral pour diskit lo konsep proze Kato Nwar. Proze ki pou enkli marina e diferan devlopman ki pou annan pour Baie Ste Anne. Annou swiv. I en konsep e petet alabaz sa konsep, se pour nou petet apel li kapital Baie Ste Anne. Pour nou build en kapital pour Baie Ste Anne. E sa landrwa ki nou anvi build sa kapital pour Baie Ste Anne, se pour le moman annou apel li zil Kato Nwar, opposite kot nou ete. Sa bout kot paviyon i ete, net laba deor, i vin, nou gard sa lespas kot paviyon i ete, me otour li, i ava annan bann fasilite, bann fasilite entertainment, why not en disco lwen avek mainland, kot dimoun i ava kapab enjoy zot lekor san ki personn ava dir lanmizik i tro for, dimoun isi, dimoun laba. Lo son kote gos letan ou pe regarde, ki al lo kote Baie Ste Anne, byensir, an prenan kont ki pou dir sa bout landrwa la, nou annan seagrass, i en kalite seagrass ki tre enportan, ki nou fer en fason pour nou pa disturb sa seagrass at all. Me selman, lo pilye, fer serten pontoon, ok, bann ponton, fer sa pour ki bann pti leisure boats, i ava ganny zot landrwa pour zot kapab met zot bato. E lo son kote drwat, kot ozordi i annan mon krwar kat oubyen senk dimoun ki'n ganny en lease, lide se pour annan en marina. Ozordi Praslin nou annan en marina ki atase avek jetty Baie Ste Anne, me lide se annan en marina, e sa marina i ava annan li tou son bann fasilite. Lide se ki en marina ki pou menm, dan en serten sans, pli modern ki Eden Island Marina, dan lesans ki en bato i ava kapab konekte, en yacht i ava kapab, en catamaran i ava kapab konekte, ganny son elektrisite, tir son koneksyon sewage, son koneksyon delo, tou son bann fasilite. Aprezan, letan nou vin pli pre avek jetty li menm, la i ava sa inter-island jetty, e tou bann dimoun, e nou war nou menm nou, letan i annan movetan, kot Baie Ste Anne jetty, nou pa'n kapab servi li, tou bann Cat Cocos avek Cat Rose, zot in kapab rantre isi, savedir i annan sa lespas pour sa turning, me selman bann eksper in dir ki i annan serten bann latet disab ki en pe o, alors pour kapab tir sa. So, kot sa batiman ki pe fer ozordi, prezan lo son kote drwat, i pou annan lespas pour de lezot batiman. Kote por i ava annan son fencing and everything, parski por li menm li i bezwen annan son sekirite e tou. Me selman apre i ava annan de batiman la, komersyal. La nou pe koz zis komersyal. Komersyal, lofis e tou. Aprezan letan nou vin pli devan, kot la nou pe ariv lo balizaz sa zil, kot i annan sa gran rigol, nou kapab apel li, devan Grand Croix. Devan Grand Croix, lo kote drwat, an alan plizoumwen vizavi ladministrasyon distrik, e lo kote gos, avan ariv, well, lo bout zil, pa ariv kot bann bato i ete avan, sa bout rigol la, sa i pou ganny konble pour ki sa zil i zwenn avek mainland. E son bout devan, batiman, nou kapab petet revenn tigit, petet annan en larsitektir, e nou menm nou, la antre nou, nou ava koze ki kalite larsitektir zot anvi war, si mwan mon kontan, letan nou'n lo komite, mon'n apel sa en kodevar, en kodevar, savedir konmsi ou annan sa larsitektir kreol ki ou garde, pour ki nou pa perdi sa larsitektir kreol, e aprezan la, i ava annan petet labank, en shopping centre and everything else. La, nou ava regarde whether it's going to be ground plus 1, ground plus 2, ground plus whatever we think nou devret annan. Prezan, lo kote gos, parski nou anvi maksimiz sa lespas ant ater avek sa inter-island jetty, nou fer en multi-story car park. E son bout anba, i ava annan eleman komersyal, e apre sa, en multi-story car park pour ki tou dimoun ki pe vin la dan sa landrwa, zot ava park zot loto anler, me selman i ava annan zis en bay kot letan taxi pe vin zwenn son kliyan, i ava zis pase, pran son kliyan, e apre sorti. Sa semen ki pou anmenn lo bout laba kot paviyon, li i pa pou en semen, i pa pou en semen transpor. I pou en landrwa kot ou marse, kot i ava annan club cars, ki ava anmenn cargo, petet pou annan, si pou annan bann laboutik laba, bann devlopman, bann dimoun ki pou anmennen laba, i ava annan en pti lane pour club cars, me pou napa okenn fasilite trafik pour pick up, pour isi, pour laba, pour ki dimoun anmenmtan osi, parski i en zoli spot laba, dimoun i kapab osi marse, lwazir, detann en pti git, restoran, whatever fasilite ki annan laba. Ok, so, sa an gro, e byensir pour management trafik, Land Transport in deza annan en plan kot i ava annan en roundabout la kot devan la kot labank, e apre sa anndan tou pou annan en pti roundabout, zis pour trafik kapab vire, letan zot pe al lo multi-story car park, oubyen letan zot pe sorti. Me anmenmtan osi, pour ki, parski nou annan nou cargo laba, isi menm dan sa area, pour ki sa landrwa i pa ganny ankonbre avek bann pick-up oubyen bann kamiyon en pe pli gro, lide se, la devan PUC, pour ki i ava annan en louvertir semen en pe pre avek lopital, pour ki bann transpor cargo ki pe desann Grand Anse, zot pa ava bezwen vin isi pour zot ankonbre sa landrwa, me ki zot ava plito lo roundabout, pas devan kot Seybrew i annan son depo, e apre sa, sorti pli laba devan, en pe vizavi kot lopital e al anba Grand Anse. Sa i en premye konsep, an gro, ki mon'n prezante, ki nou ava koze. E petet la zis mon ava azoute ki sa landrwa i ava annan son own sewage treatment plant. E pe balanse si pou fer enn spesifikman pour li, ki ava en fason pli ptipti, pli modern, oubyen atas enn pli gro avek Ile Eve, pour ki nou ava annan sa proper sewage treatment. Aprezan, nou'n osi regard en pe pli devan, par devan bazar, bazar ki pe ganny konstri, ki byento pou pare. Plizoumwen zis en pti git par devan Court Guard. Nou tou nou konnen pour dir sa semen la ki devan Shell, an alan kot an alan ziska kot Legliz Katolik, ensidswit. I en gran lespas ki la pour lemoman i pa pe ganny servi dan nanryen. E enn bann propozisyon ki, ankor enn fwa, zot ava donn zot lide, enn bann propozisyon se pour konble sa bout anndan, pour ki i ava en konblaz ki ava kit en channel ant Ile Eve avek sa konblaz ki pou anviron 60 met, anviron 60 met sa channel, pour ki bann bato peser, zot ava kapab rantre fasilman pour zot vin kot bazar, servi li byen. E an menm tan, avek sa konblaz, tou bann dimoun ki lo sa lakot, zot ava kapab ganny later, negosyasyon, ensidswit, koze, nou ava koze, nou ava regarde, e sa i ava osi permet ki kot lekol i ete, sa osi tou i ava ganny, i ava en enlargement, parski nou konnen kot lekol i ete la pour lemoman i very tight, e pli devan ankor, kot legliz osi tou i very tight, ki sa konblaz ant Eve Island avek mainland, i ava ale ziska anviron kot Fish Trap ti ete lontan. E ki la, ankor enn fwa, kapab devlop li konman en Eden Island, i kapab osi annan en eleman marina osi tou. E mon anvi met lanfaz lo lefe ki napa nanryen, napa nanryen ki konkretize, napa nanryen ki'n finalize, napa nanryen ki nou'n fini dir, be nou pe zis vin dir zot ki nou pe al fer. Non. I ankor lo sa staz en konsep. E nou, nou'n santi ki i enportan, letan i ankor lo staz en konsep, pour nou ganny sa konversasyon, ganny bann lide, regarde ki bann propozisyon pozitiv, e an menm tan osi, si i annan bann aspe negativ ki nou devret pran an konsiderasyon, oubyen sanze, ensidswit, nou ava kapab fer li letan i ankor lo sa staz konsep, e pour nou, an menm tan osi, pran an konsiderasyon ki pour dir sa i pa zis gouvernman ki anvi vin enpoz lo dimoun Baie Ste Anne, me se gouvernman ki pe reflesir lo ki mannyer nou kapab fer en keksoz ki bon, en keksoz ki byen, ki mannyer nou kapab anmenn en bon devlopman, en bon devlopman pour Praslin. Sa ki nou pe koz lo la, se pa gouvernman ki pou fer. Se pa gouvernman ki pou fer. Gouvernman li, sel keksoz ki i annan, se sa later. Sa zil, sel keksoz ki gouvernman i annan. Gouvernman napa en sou. Nou pe fer sa, nou'n fer sa refleksyon pour donn envestiser Pralinwa sa posibilite pour zot envestir zot larzan. Sa i en pwen ki enportan en kantite. E i enportan akoz souvan, e ozordi, si en boug i anvi fer en biznes, premye keksoz, letan i ganny interview par SBC, i koz lo, ki i koz lo la? Subsidy. Gouvernman fodre donn subsidy. Gouvernman fodre donn sibvansyon. Be sa proze ki nou pe met devan zot la, napa nanryen pour fer avek lenvestisman gouvernman. Gouvernman li, i rantre ladan konman en partner. Gouvernman i ava la pour li resevwar bann lekspresyon lentere sorti kot nenport lenvestiser. Gouvernman i ava la pour li dir, la i la, Sa premye kare, se pa konbyen met kare i pou donnen, sa lot kare, konbyen met kare i pou donnen, me se zot, e prensipalman, mon mazinen ki se zot Pralinwa ki pe ganny sa loportinite pour zot fer sa lenvestisman. Sel keksoz ki Gouvernman petet i kapab vin kot zot, letan zot pe fer zot batiman, depandan lo ki kalite lease ki Gouvernman pou fer avek zot, petet Gouvernman i ava dir, be, ok, nou pou bezwen nou kat biro, oubyen nou pou bezwen tel fasilite, oubyen Gouvernman, e ki letan zot fer sa fasilite, sa i ava annan en lenpak lo pri ki zot pou lease sa later. Oubyen Gouvernman i ava kapab, letan zot pe prezant zot bann plan, sa dyalog, Gouvernman i ava kapab dir avek zot, par egzanp, be, nou napa en conference center Praslin. Be akoz dan ou batiman, ou pa osi mazin en proper conference center? Pour ki nou kapab, e sa i pou ed zot osi, pour ki nou kapab dir, be, letan nou anvi fer en meeting enternasyonal, petet nou kapab vann Praslin konman sa venue. Ok, la, tanzantan la, letan i annan bann konferans enternasyonal ki fer Mahé, ou tann Victoria Declaration, be, akoz ki si nou pa planifye byen, kekfwa dan sa dyalog avek Gouvernman, Baie Ste Anne Conference Center, konferans i fer isi, petet en zour dan SADC nou ava annan the Baie Ste Anne Convention, oubyen the Baie Ste Anne Declaration, ensidswit. Nou'n sey nou mye pour nou protez sa labe pour zenerasyon ki pe vini. Sa bout lo sa causeway kote gos ki'n dir pour met lo pilye, pour met ponton, mwan, definitivman, mon krwar pour dir sa i pou detri tou sa ki nou, nou'n seye pour nou met an plas. Kot sa bann bato lezer pou ete la, i en move landrwa. Si zot kapab idantifye en lot landrwa, i a pli meyer. Once ki zot pe fouye la, i annan en kouran delo ki al antye dan sa labe. Dan sa Rock Marine la, zot pou al refouy la anndan zot. Me dan sa Rock Marine la, i annan, in vin en nursery. Nursery pour en bon pe kalite pwason. Mon apresye akoz parey mon'n dir, bokou biznes a ganny sans devlope ankor, me selman pour bann zenn mon pa war nanryen la ki'n demarke pour dir sa i sportif, i pour bann zenn. E parey ti anonse dan lepase, menm bann dimoun ki pou vin fer sport Praslin, napa landrwa dormi. So tousala i bann konsern ki mon pa war pe ganny adrese lo la. Pour vin lo sa semen lot kote, vre i etrwat, me anmenmtan mon ti pe mazinen, si nou pa kapab extend sa semen pour servi avek serten groser masin, serten transpor ki pou ed facilitate ler ou pe al anmenn marsandiz, whatsoever, akoz en club car li menm, i pa pe anmenn bokou keksoz. Si nou ti pe mazin menm extend semen lo pilye, si nou pa le tro deranz sa bann gro mor, ba, ou kapab extend li lo en pilye, met en semen ki partou dan lemonn i egziste. Pe fer la kot sa semen, lontan mon pe sey demande pour mon ganny en bout pour mon biznes ki mon pe fer lapes. Eski aprezan mon pa ankor kapab gannyen? Annou pa fer sa parking laba kot tou dimoun pou bezwen konsantre laba. Petet nou a tir li, nou a met li la deryer. La i annan en parking deza la deryer la, ant laplenn avek la. Akoz nou pa fer build lo la? Tou nou bann lespes in disparet. Ti annan krabrouz, bouski, la nou annan kabosoter, en lespes ki annan en lizye lo fron, li get deryer, get devan. I pa parey nou imen li. Li pe al disparet konpletman. Si syantis i kapab anmas sa lespes, i fer li reprodwir, i pou oke li pour nou. Selman mwan mon ti a prefere zot kapab move sa proze dan distrik Grand Anse kot Batin. Laba i annan zis disab. Nou leve, zot kapab fer tou zot proze, napa ni koray pour kraze. PR 5364, ki en later ki tous mwan personnelman akoz mon ki pe lease sa later, zot kapab war li. Nou annan en semen pe al ganny tire lot kote, en pe kot Fish Trap, ki anmenn lo sa later. E nou annan de plot an partikilye ki pe al ganny afekte. So, ou pe ankouraz biznesmenn Praslin pour fer biznes e mon war en gaspiyaz mwan. Akoz de plot ki kapab donn de biznesmenn loportinite devlope, en semen i pa pran enn, i koup atraver de plot. Msye Lablache, ou'n koz lo size sa de plot. Pa bezwen fatig ou latet la pour le moman avek sa, parski parey mon pe dir, i ankor en konsep. Kot nou'n met sa pon la, i zis en lide pour regarde si avek tou sa devlopman, e la pour le moman Eve Island i sipoze ganny devlope, e nou bezwen mazinen ki poudir be i annan zis en exit. E sa se lanmenm la obor nou, kot i annan roundabout. Nou pe bezwen osi mazinen ki poudir i pou bezwen annan en lot exit lo Eve Island. E petet pour zot bann dimoun Praslin, sa i enn bann size ki la, a ler aktyel, nou pe koze avek por, avek tou bann lazans konsernen, lo sa pon ki zwenn Eve Island avek Praslin. E sa pon i an danze pour li kolaps. Pou bezwen annan travay serye ki ganny fer tre byento lo sa pon. E i vre ki tou bann dimoun ki'n ganny bann later, parski i annan tro bokou dimoun, tro bokou dimoun ki'n ganny later endistriyel, pa zis lo Praslin, me Sesel, lo Mahé, ki'n ganny later endistriyel, e annou, nou pa bann, sorry mon pou dir sa, nou pa bann vyerz isi dan, bann vyerz inosan dan sa lasal, i annan bokou later ki'n ganny donnen pour rezon politik. E letan Minis Devika, letan nou pe regard bann later endistriyel, par egzanp lo Providence, par egzanp lo Perseverance, nou war ki zis later in ganny donnen, me apre sa napa okenn proze. E zot isi Praslin zot konn byen. Lo kote materyo pour reclamation, enn, in annan analiz ki'n ganny fer, enn, letan ou pou fouy the channel, parski ou bezwen fer sa channel all the way ziska kot lo bout par devan First and Last, sa materyo, ou pa ni bezwen en gro kirmol, i pou plito zis backhoe pour fouye, en pe parey ki nou'n fer La Digue, kot ou bezwen zis en backhoe pour fouye. E an plis ki sa, sa en estimasyon ki'n ganny fer pour sa netwayaz, sa desilting, apel li desilting, dan sa labe la, sa volim materyo ki pou kapab gannyen i kantite. E san bliye osi tou ki pou dir letan nou pou fer bann konstriksyon, i pou annan materyo osi tou ki pou ganny tire. Me selman, sa i en teknikalite ki nou ava kapab retourn lo la. Study pour multi-storey car park, pour le moman, non, napa okenn study ki'n ganny fer. E tou sa ki nou pe propoze, sanmenm sa ki mon'n dir, i en konsep. Napa study syantifik as such ki'n ganny fer ziska prezan. Ok, letan mon pe regard sa ki Oliver in dir, yes, nou bezwen sey regarde ki mannyer nou pou donn lespwar nou bann zenn, sa posibilite lenvestisman pour nou bann zenn e nou ki en pe pli vye. Kekfwa i annan bokou zot la dan lasal ki zot annan zot kapital, zot kapital pe asize, e zot pe mazin zot zanfan, zot pe mazin zot pti zanfan. Alors nou bezwen donn zot, e si loportinite i vini, zot pa pe mazin zis sa ki zot, zot pou fer, me zot pe mazinen ki pou dir zot kapab kit en leritaz. Lo kote sports, nou pe regard ankor sa plan pour ki laplenn lo Ile Eve, nou kapab devlop li konman en real sports complex. Kot i ete la, i pa pou ase gran. Nou pou bezwen annan en pti bout ki ganny azoute pour kapab fer li vin en proper sports complex. Lo sa kote devlopman sport, pa bliye ki pou dir nou pe fer en exchange amitye pour nou fer sir ki sa devlopman stadium avek bann lezot fasilite i ava kapab kontinyen, e sa proze la ki ti pe ganny fer in ganny cancel. PUC cable, not an issue. Sa nou'n fini sort out ek PUC. PUC pa pe war okenn problenm. Sa Marina site konman en nursery, definitivman, wi, nenport landrwa i kapab vin en nursery, me selman, si tou landrwa ki en nursery, nou dir nou pa pou fer nanryen, nou pou pri lanmenm. E deza la, nou annan bann bato kargo ki pe servi sa landrwa, e en marina pa pou afekte en nursery. Parski en marina i pou plito piling pour met bann pontoons, e son lanvironnman natirel i pou kontinyen. E la, mon pe zis mazin Eden Island, Eden Island ki landrwa ki annan de gran marina, i pa'n afekte bann lespes. Me selman, nou bann experts i ava kapab ed nou plis avek sa eleman. Water circulation, sa se bann aspe teknik ki once ki konsep ki al en pe pli devan, ki pou bezwen ganny pran an konsiderasyon. E apre bann propriyete, parey nou pe dir, nou pa ankor koz avek personn nou. E sanmenm sa nou'n fer sa public meeting pour nou ekoute bann dimoun ki zot propriyete i la lo bor. Kekfwa i ava annan serten dimoun ki ava dir, be mon pa dakor. Me petet osi tou, dimoun i ava dir, be si i pou ed mwan, parski mon deza la obor lanmer, be si mon pou ganny ankor en bout later, why not? E mon kapab fer en lot keksoz. Mr Stravens, mon konpran parfetman sa ki ou pe dir an relasyon avek konservasyon, me se pour sa rezon ki nou pe koze, me selman mon anvi dir Lasosyasyon Peser ki sa i en konsep, nou pou bezwen annan bann syantifik, bann syantis ki ava koze pour regarde egzakteman kwa ki posib, kwa ki pa posib, e kwa ki nou kapab avans devan. Konman en sanpyon losean. E enn bann keksoz ki toultan mon koz lo la, byensir, se lafason ki Sesel, nou seagrass meadows, i sitan enportan, e byensir, avek Maurice, dan Saya de Malha, the seagrass meadow i pli gran ki Laswis. E sa bann legzanp ki nou donnen, e nou'n fini donn sa commitment, e Minis Joubert i la, the commitment se Sesel pou protez tou bann mangliye, 100%, e an plis ki sa, seagrass, 100%. E la tou dernyerman la, nou'n fer enn de bann pti, bann retikalkilasyon, e mon kapab dir zot ki pou dir nou territorial waters i vin en pti git pli gran, e alors nou EEZ, an swivan sa, nou EEZ tou in agrandi par en pti git. Nou pe esey fer en fason pour nou agrandi en pe partou. So, letan nou met tou bann plan lo website, si annan okenn dimoun ki enterese pour vin devan, pour ede, pour partisip dan sa realizasyon sa plan, silvouple, by all means, do it. Sa i enn. Dezyenmman, mon anvi remersye zot enormeman, enfiniman, pour zot partisipasyon dan sa meeting. Mon krwar ki in en meeting ki montre ki pou dir, si nou kapab vini, koze, met en plan, met en konsep, dimoun i pare pour partisipe, parski Seselwa i anvi partisip dan devlopman son pei. E se egzakteman sa ki nou'n fer. So, mwan, mon anvi remersye zot enfiniman pour zot partisipasyon. E letan mon pe remersye zot, mon remersye zot lo lapar tou bann dimoun ki'n partisip dan sa travay. I pa zis mwan ki'n asize, semen seret, e apre en bo zour mon'n desann, mon'n dir nou fer sa. Nou'n fer li ansanm, nou'n met lide, nou'n koste, nou'n avanse. E mon krwar ki konmsi sa pwen la kot nou'n arive, i vreman donn mwan en gran lazwa ki nou'n kapab koze, e alors nou ava regard lot step. So, mersi bokou, e mon krwar zot kapab aplodi zot lekor pour en bon meeting. E vwala, se lo sa not ki nou termin nou progranm pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv, e bonswar.